sonet d'un poèta abans de s'anar negar. Lèu, tot s'escantís per jamai dins ma paura ama desolada. La fisença s'es envolada, de solelh n'a pas vist un rai. Dejà la vida al mes de mai me sembla trista, depolhada. Dins ma paura ama desolada, tot vai s'escantir per jamai. L'esperança, luènh l'ai caçada, e mòrt coma la flor dalhada al solelh dins los prats enlai. Quand l'amor me passa a portada, fai qu'una grimaça e se'n vai. Tot es escantit per jamai. Alara, s'agís del libre de Pau Froment que s'apèla A travèrs rega, que foguèt editat per l'Escòla Occitana d'Estiu en 1986. E existís lo volume 2 de las òbras de Pau Froment que s'apèla Flors de prima. Alara, i a de poèmas de Pau Froment e tanben de contes que publiquèt del temps qu'èra viu dins la revista Lo Calelh. Tot foguèt arremosat dins aqueles dos libres. Son de contes totes pichons, cortets, un pauc per far ríser lo lector. I a los contes de la menina, i a de contes que s'apèlan Un boquet de fotesas, de causas totas cortetas per far ríser un pauc. Pau Froment èra nascut a Floressàs en 1875, doncas en Òlt, pas tròp luènh de Puèg d'Avesque. Èra nascut dins una familha de pichons païsans, que foguèt encara mai apaurida per lo filoxèra que degalhèt totas las vinhas a l'entorn de Còuts, dins aqueste país de viticultors. E doncas, coma èra d'una familha plan paura, li calguèt se logar coma vailet a l'edat de 15 ans e se metèt a escriure plan d'ora. E dins sos tèxtes conta la dificultat del monde rural de son epòca, mas tanben la beutat e lo costat gloriós de las personas del campèstre a l'entorn de Floressàs. Tròbi que es una escritura fòrça polida que descriu plan lo viscut del monde rural. A una pluma fòrça, fòrça polida, trista de còps, èra sovent plan melancolic dins sos tèxtes, mas son de tèxtes fòrts que legissi sovent e que legissi a mos enfants o de còps als vièlhs quand vau dins los ostals de retirada per far d'animacions en occitan. Son de tèxtes que encara ara an de sens e que son plan sensibles.